Aphrangsi pini neli Rak Recho ahin pen kadokave pini Karbi Anglong arat aphan, laso a-media mate laso social media kelang arat aphan aphrangsi kardom pajirlo, kardom. Lalo pini dak nelitum Ronghang Rongbong Rong Arak pen nelitum dak Recho pen danglok lapen itum Amri Chinthong, Amri nelitum bang sirkep lapen Dili Pator, Senot Miji lapen kadokave dak nelitum pini penan arat chetonglo, lasi pini nelitum dak Ronghang Rongbong pen Karbi Anglong arat mate itum dak chiklo kitur ani kitur adang an a-Karbi alangtum aphan isi kapangdak mate isi kapachini alamthe lapulo. Ilitum dhorom, jutang lapen khei lake itum dhorom lapen jutang khei lake choklim a-ok pen avi asonlo. Lasi Arnam kachardom alongsi jutang ingchap longchot. Lasi dhorom henlo jutang achethelo. Jutang avit te khei rengre. Lasi laso aputhaksi ilitum Karbi jutang mate Karbi kereng verji aphan dhorom kalana nangji kenangsot. Pini arni Karbi adhorom honghari kekroi atum ansi Karbi ajutang jubat abisar akidar kalana ponchotlo. Lasi non apor ahut Karbi adhorom kapethirthip nangji akenangsot thetanlo. Lasi pini niphai Paipai kethom ningkan 2026 aningkan nelitum ladak Ronghang Rongbong Rong Arak along Recho pen danglok lapen Chinthong Amri nelitum bang sirkep chetongpet pen Rengbonghom arni pen abisar ingthum si phusar phisar pen adhorom angthun Karbi adhorom amen ke honghari pusi pathir ponlo. Lasi itum Bharat angkang sorkar atum abang kapathik pon do, lake ningkan 10 pen patai isi, lake itum armu kalakha mate itum census ningkan 2027 apharman along Karbi atum adhorom ke honghari pusi chetokdun et nangpo pusi nelitum Recho pen danglok lapen nelitum bang sirkep Dili Pator, Senot Miji lapen kadokave kethe keding pini arat kachetong arat an ke pini pangdak ponlo lapen pathir ponthiplo. Lasi chiklo arni kitur adang kedo a-Karbi atum an adhorom ke honghari pusi pathir ponthip nangpo lapen chetok pon et nangpo pusi nelitum Recho atum pen sitame pini social media athengno nelitum pangdak pon lapen pathir pon. Lasi kadokave pini nelitum Ronghang Rongbong Rong Arak pen sitame laso pangdak pondet pen aphi ilitum Karbi Anglong det kalilo, itum Karbi akhei an abang ke pini pen ke itum laso a-census mate itum Bharat Sorkar pen kapathik pon ningkan 10 pen batai isi laso armu kalakha abangke itum adhorom amen ke Honghari pusi abangphutin a-Karbi sita chetokpon nangpo pusi nelitum Recho ahin pen pini dak Rong Arak pen itum pangdakponlo lapen pathirponthiplo. Kardom.